pule au. E fua i le totogi, totogi o au, e le fua agai ia outou. Ia, ia. E malie oe le tama ua ou sau e tau atu ia te oe o lea ma te Leo tele, leo tele, o ai oe? Malie oe le tama o lea ua ou sau e tau atu ia te oe o lea ma te feoai ma lou afafine. Oi, o au o lou tama ae te lua toe feiloai ma si ou kei. Ah. E malie oe le tama. Ua leva ona ma feoai ma Rebeka. Ae. Oi e, o le atalii o au oe. Leai, o le uiga o lau faamatalaga ua leva ona ma feoai. Ona ou fai lava lea i ai, ae fai mai o oe o se tagata faigata. O ai, o ai le teine na e te lua feoai? Rebeka. O le, oi o Rebeka. Oi talofa e alii a Rebeka. O fea na lua masani ai ma Rebeka? Ea? O fea na lua masani ai ma Rebeka? Na ma fetaui i le station. I le station? Le a le station? Ioe pea. E te faigaluega i le station? Ia ia. E te faigaluega, e te lua faigaluega faatasi ma Rebeka i le station? Ioe pea o le. O ai lou suafa? Ea? O ai lou suafa? O Pelenapo. Oh, Pelenapo. Oi. Ou faapea e te le faapena. Ia ua Soso mai. Ia ua ou uia auala o le malamalama ia te Ioe, o lea ou te iloa, o lea ua e uia ala o le Na ma masani au faipese o le tatou lotu. Au faipese o le tatou lotu. Ioe. Na lua pepese ma, o ai le kei, ma Rebeka. Ia. Talofa e, ua e vaai ae sau i fafo ou nifo. A Pelenapo. E malie lou finagalo o lea ua ou uia auala o le faakerisiano. O faakerisiano. Tau atu ia te oe tama ma O ai Rebeka lea e te alu i ai? E tolu a matou Rebeka. O Rebeka matua o lou toalua. A o le Rebeka lona lua, e aoga i uta i le Universite. A o le isi Rebeka, o lea e tautau ia Rebeka. O e malamalama i lau faamatalaga lea e fai atu, e tolu au Rebeka. Ia malie oe le tama. E le o au o se malie, e le o au o se malie. E, Pelegako, ua e vaai ae sau i fafo ou maka. E malie o le Rebeka na ma feoai mai o ma aoga. E i ai le isi Rebeka lea i tua atu o le fale o le pulenuu. Se malie o le tama, ua uia auala o le malamalama. Io loka i lou malamalama, a lea na e faia i le amio pogisa le mea lea i. O ai le Rebeka lea e te alu? Ha? Rebeka lona lua. Ia le au valaau la ia Rebeka, a? Ia. Rebeka! Wow! Aku lo fale ko lu si. Ka yo sa ka fase o lo ka ma. Mango fea ko lele ake o au ke le fai lau kanga mea ua loa. Ia leaga ai fai mai kolu ko Rebeka. Ia o langa o lo o lo o lo kinga. O Rebeka fo. Ioe. Leaga e tasi lava le matou pepa whanau. Ae vaai le makelekele o lau toeaina. Ia, leaga ou te leaga o lou tamai fai pepe. Ke lo ku mai i luga ma le nofoa, fai atu, se onosai mai o le toeaina. Ia, ua leaga sese o oe, ua iloa. Leaga e te le tautala sao, ua iloa. Ua fai atu le ake ake O le telefoni na e tuatua ia te au, lea na vili mai ai. I know, I know, oh, that's my number. Yeah, please, honey, I call you. What's your answer? Okay, e ke kono mai o lau ke alo ki whai lau kanga. Ka koe o la koe nga kau sa. Sau lai fai e fesoasoani ai. Alu ia i o koe ingo. Malo, lea ua sau le Peka. Ia, ka alofa, wa. Lea ua sau. Pele ngako. Oi. Soso mai, soso mai. Ua ou faalogo atu ua kautiga lou manava ia te oe. A lea ua ma talanoa ma lou alo i fafo. O lou alo lea. E, ae afai na lua talanoa ma lou afafine o Lepeka. Ia, Ia, o le a le tonu o oulua? Lepeka lona lua. O Lepeka ua ma'i. Te manao e faapaia maua. A? Faapaia maua. Ea, ea. Te manao e faapaia maua ma. E faapaia oulua. Ma Lepeka. E leai se mea na o le pau lava le mea o le sau i fafo o uka nifo. Ioe, pei o se tagata le malamalama o oe o le tagata o le Tusi Paia. A? Malie ia Ou te le o nofo i totonu o le Tusi Paia, o lea ou te nofo i o. Ioe. Ioe. Ioe malie o le tama. O le a e ke manao e ai oe i le malie. O Lepeka matua e o tou aiga. O lou toalua faaipoipo. O Lepeka lona tua, lona lua o lou afafine. Lona tolu, o la e susu ia Lepeka matua. Ei. Malie ia E te manao la e avatu Lepeka laitiiti po o Lepeka lona lua? Ioe, malie. Lona lua. Lona lua. Ia. O le a lua faaipoipo ma Lepeka, sau i se usu pe se lua faaipoipoga. E ke alofa, o oe loaga lou igoa. Ia, ou te le iloa o le tama. O oe foi nei o Kome. Kome. Ia, lelei. Ia, suo maia lau susuga i le faafeagaiga se i fai. Ia, ua lua faaipoipo. Leai, lea o le a fai nei. Oi, o le a fai. Ia. O le fesili a le faifeau e muamua. Ia, lelei. O lou igoa o Kome. Ia. E te alofa ia Kome. Ou te alofa ia Kome leaga o le faifeau o le faifaipopoga. A? Ou te alofa ia Kome leaga o le faifeau faifaipopoga. Oi, e te lua le nofo ma Kome. Ma ke nofo ma Lepeka lona lua. Oi, o Lepeka e te lua faaipoipo. Lepeka, wow! Ua e mai. Ioe, o Lepeka lona lua faamolemole. Oi, Kome. O Lepeka lona lua e te lua nofo. E te alofa la ia Lepeka muamua. Ia ai? Ia Lepeka muamua. Ou te alofa i ai leaga o le tiga o Lepeka lea o le a ma nonofo. Oh, o ai le tama o Lepeka? Kome. O Kome o le faifeau. E pei o ke vaai atu e le i sau i fafo uka nifo. Ia malie lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o le a mai e fai ko leva le afiafi. Ei, o le a lea mea? O pepa faaipoipoga. O ke faamolemole. Aga kou le aga kou kaele ua ou sasagi o kou. A lelei o ngai kou ke le kaele ma se koina lea. Ia. E te alofa. O ai lou igoa? Pelegako. O Pelegako. Pelegako e te alofa. Ia. E te alofa ia Lepeka. Ou te alofa ia Lepeka leaga o lea o le a ma nonofo. Ua mai Lepeka. Ia? Ua mai Lepeka. O le a le falemai tiga o Lepeka? Lepeka lona lua lea te alu i ai. Leai, lea o le a ma faaipoipo. Ia, o le mama, o le mama lea. Aumai lou lima. Lepeka, o lenei mama ua faapaiaina. E, o le mama, o le mama o le aoao. Afai o le a tupu se ma'i ia Lepeka, ia e popo i luga o ona aoao. Ae tago e mai le mama ia Lepeka. Lepeka, ia o le mama lea mo oe. Faapaia ai le ta mafutaga i lenei afiafi. I love you Lepeka. I love you too, Ore. Pelegako. Peka. Matua magu leaga lau mama. Ua e kukonu le mea e sau ai le savili. Ua tau oso lou fafaufau ia te oe. Lea ua keva le faifeau talutalu ai lau mama. Ae o le a usu le pese o le ta faaipoipoga. Ia oulua fealofani nonofo lelei aua le femesa'i toagalelei e fai. taua solua lumanai. Ia, o le a maea ai isi a ma vesi. Ae o le a mao atu leaga ua sau foi le afu ia. Ioe. Ae o taeao, toe vave mai e le i taga le fa. Aua e amata i le fa si a tatou mesi. Pe afai aua ou te alu ese mai i le Aso Toonai i le vaveao, a o le a mao ma te moe ma sumea. Ia, Ia, faafetai tele le atunuu e. Ia, aumai se patipati.